olunca. Kaldırma koyma tabii şey. Şimdi buranın çok uyanık olması lazım. Ha. Bazen parçayı yamuk alıyor. Ha. Koyarken yamuk koyuyor. Hemen müdahale. Valla. Var falan var. Korkun korkun beyni Kaç şok sensörü var da. deyince duruyor zaten. O sırada. Koydum falan duruyor. Sen daha önce robot biliyor muydun? Yok. Salı günü burada görüşürüz. Var mı? Aynen öyle.